Гьединго «ИгӀанату тӀалибин» абулеблъун бугеб тӀехьалда рехсолеб буго, имаму ШагӀраниясдасан бачӀараблъун бугеб накълу, «Ад-далалату гӀалаллагьин» абулеблъун бугеб тӀехьалда хъвалеб буго, нилъеца гьебги какида хадуб гьаризе кколеб тасбихӀалда жани заман бугелъун вугев чияс журазе бегьулездасан ккола, Хизри аварагасдасан бачӀанила абун, Хизри аварагас абунила, жиндица 24 000 аварагасда гьикъанила, щиб жо цӀаланани, щиб гӀамал гьабунани инсанасул иман цӀунулебин абун. Ай, иманалда хвеялда гьесие божи букӀунин абун. Лъицаниги дир жаваб гьабичӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад аварагасда дандчӀвазегӀан. Дица гьесдаги гьикъанила гьеб. Гьесги жиндица абунила цо Жабраил малаикасда гьикъилин жинца гьебин абун. Жабраил малаикасда гьикъараб мехалъ, гьесги жаваб кьунила Аллагьасда гьикъилин абун. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «Ман вазаба гӀала къираати аятил курси», щив чи вугонаниги, «Аллагьу ла илагьа» цӀалиялда тӀачӀей гьабун, «Амана расулин» абулеблъун бугеб аяталдаги ахиралда щвезегӀан тӀачӀей гьабун, «Шагьидаллагьуги» гьебги цӀалун, «Къулиллагьумма маликал мулкиги» бигъайри хӀисабалда щвезегӀан цӀалун, гьединго «Къулгьуги», «Къулалу фалакъиги», «Насиги», «АлхӀамги», гьал рехсон арал жал цӀалиялда тӀачӀей гьабун щив чи вугонаниги щибаб какида хадуб, гьев чиясул иман цӀунулила БетӀергьан Аллагьасин абулеб буго.